Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada saudara semua dimanapun berada ya kita bersua kembali di dalam live streaming ya mohon maaf live streaming Basalim agak terlambat ya karena tadi ada acara nah semoga di malam Kamis ini live streaming Basalim lancar tidak ada halangan apa apa dalam membagikan ilmu pengetahuan yang bermanfaat kepada saudara semua dimanapun berada dan semoga mulai malam ini ya besok dan seterusnya saudara selalu dalam lindungan Allah selalu diberi rezeki dan terutama selalu diberi keselamatan lahir dan batin nah kali ini Mbak Salim akan mengejasakan sebuah keilmuan yang mana ilmu ini tumbuh di badan kita yang kelihatannya tubuh kita rapuh yang kelihatannya tubuh kita tidak berdaya yang kelihatannya tubuh kita lemah maka dengan menguasai keilmuan ya besi yang ada di dalam tubuh ini untuk membangkitkan energi besi yang ada di dalam tubuh ini semoga bermanfaat kepada saudara dalam hal keselamatan dimanapun berada nah kita langsung saja di ijazan Mbak Salim ini yaitu cara membangkitkan ilmu besi di dalam kita nah dalam tingkat spiritual ya ilmu ini termasuk ilmu tinggi saudara akan bisa Melihat besi ini muncul dari lengan tangan kanan saudara, untuk orang awam, ya, untuk orang biasa, dia akan merasakan seperti ada yang menempel di lengannya, terasa berat. Ya, <tuh> ilmu ini berguna untuk menghancurkan orang yang jahat, ya, bahkan orang yang mempunyai ilmu kedikdayaan, ya, lawan kita mempunyai ilmu kedikdayaan atau istilahnya orang kebal dan sakti ya lawan kita orang sakti atau kebal bahkan orang ter, lawan kita tersebut tidak mempan bila ditebas dengan senjata apapun nah hal ini kan pasti membuat kita minder atau keder takut ya nah jika suatu saat saudara bertemu dengan orang demikian ya maka ilmu ini bisa saudara manfaatkan dan digunakan nah untuk bisa menguasai dan memiliki ilmu besi ini maka doa amalannya yaitu Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum wajah nuri wajah besi potu wata wajah besi polu wala singgali gali mautu Mbak ulangi lagi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum wajah nuriki wajah besi patu wata, wajah besi palu wala singgili kalima udhu Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum wajah nuriki Assalam sembah salim ulangi lagi Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum wajah nuriki wajah besi patu Patuwata patu wota wajah besi palu singgili kalima utuh. Nah, doa tersebut saudara syaratnya harus dihafal ya. <tuh> Dan tidak ada ritual apapun ya dalam mem memiliki ilmu besi ini yang mana hanya membaca doanya satu kali saja sambil dengan cara menahan nafas ya Bismillahirrahmanirrahim dibaca doanya sampai habis ya uh, sambil mengusap lang apa sambil mengusap lengan kanan mengusap lengan tangan kanan saudara ya dari bawah ke atas seperti ini tarik nafas dari sini kita tarik ke atas ya sambil mengusap sambil membaca doa mantranya nah sampai di atas ya shred doanya sampai habis lo ya Bismillahirrahmanirrahim kita baca doanya tarik nafas tahan ini agak tegang ya dari sini nah itu doanya habis Nah, ulangi sampai tiga kali. Hanya setiap membaca satu kali tarikan nafas. Jadi kita membaca doanya satu kali tahan nafas. Bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya sampai selesai. Ya, kita keluarkan nafas pelan-pelan. Lalu kita tarik lagi dari bawah ke atas membaca doa mantranya. Ya, kita ulang sampai tiga kali. Nah, jadi kanan kiri juga sama. Ya, tangan kiri juga sama. Tiga kali, tiga kali. Itu dengan satu kali tarikan nafas, membaca satu kali sampai tiga kali. <tuh> Dan tiga usapan. Nah, <tuh> jadi untuk yang mau mengamalkan ini ya, saudara bisa diamalkan waktu mau terdesak atau kepepet atau mau uh, orang dan lain sebagainya Insya Allah dengan spontan saja saudara membaca amalannya ya spontan kita usapkan saja secukupnya ya bila terdesak cuma satu kali aja diucapkan Insya Allah dengan cara seperti ini saudara akan mempunyai kekebalan yang tersendiri ya bila musuh lawan kita yang kebal ya kebal senjata tajam dan lain-lainnya maka akan roboh juga bila kita pukul lawan tersebut, bila lawan tersebut kena pukulan kita, karena inti besi ini untuk melawan orang-orang yang dikdaya, orang-orang yang mempunyai ilmu-ilmu tinggi ya contohnya ilmu kepal dan lain sebagainya, maka bisa dilawan dengan ilmu besi ini besi ini bisa disebut dengan besi kursani besi kursani khusus ya besi kursani yang masuk di dalam tubuh dan badan kita, jadi hanya dengan membaca doa mantranya satu kali usap ya ilmu ini bisa dicoba di mana dan kapan pun berada. Saat saudara terdesak, pukulkan lengan saudara dengan pukulan kedua tangan saudara. Kanan kiri diusapkan. Nah, untuk amalan sehari-harinya cukup digunakan saat mau berpergian saja ya. Saat saudara mau pergi jauh, ya melewati tempat-tempat yang rawan dan lain sejenis dan lain-lain sebagainya maka bisa dibaca tiga kali ya tiga kali tiga kali jadi enam kali sebelum berangkat ini khusus untuk yang berpergian ke tempat rawan hanya dibaca tiga kali saja dan diusapkan ya Insya Allah saudara akan terlindungi atas izin illahi robi semoga manfaat ilmu besi kursani di dalam tubuh kita ini bermanfaat bagi saudara semua dan malam Kamis ini tanggal 28 atau tanggal 20, 30 ya ini ya Semoga menjadi keberkahan bagi saudara semua dimanapun berada. Silakan diamalkan bagi saudara yang berkenan dengan keilmuan ini. Silakan diabaikan saja bagi yang tidak berkenan. Siapa tahu nanti saudara membutuhkan ilmu untuk membentengi di dalam tubuh kita. Mempunyai pukulan seperti besi, besi yang sangat panas. Segera ambil ilmu ini sebagai tindakan untuk pencegahan tindakan kejahatan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Ikutin terus channel basalim dimanapun saudara berada. shit Assalamualaikum warahmatullohi Wabaraukatu.